Lokubuhlungu nenhlitiyo yesilimi yaphuka khona lapho, akubonakali noma ke akukholwakali ukuthi nesilima siyabona noma sentiwa silima. Bulima baso buyazivikela ngoba sifunza kuthula nemanceba lakheka ngekhathe kunembeza, nembeza uyawagodla, agodlolote emizwa, athi ngikhokhele ngephandle, ngifuna ukukhuluma, tithi tento nami ngifuna kulawula umtimba, athi nembeza akulungi ngemandla khona lapho nenhlitiyo yesilimi yaphuka. Kubuhlungu-ke nasekuke kwakhuluma sona silima ngoba kuyachubeka kuthiwe kude longakusho noma ke akho emagama ede mandla. Nguwe lo wangisukela, wangisoma, wathi uyangithanda, wangenta ngakuthanda, nyalo sowuphindze uthi mina ngikwenta silima, nyalo sowenta mina silima, ngibe ngasukela nguwe uthi uyangithanda. Lawo magama ashiwo esilimeni lesentiwa silima, sekukhohlakele ukuthi neyesilima inhlitiyo iyaphuka. Hayi hayi, soda ngilinza nangibuya. Imbongi lehluleka kuthula, Sibu the poet.